Huwag anak. Hindi siya tabunan ah. Timnyel! Ngiti ka baby ah. Huwag mong saktan. Isa! Huwag mong tabunan. Hindi makakaingan. Liit. Tama si Liit o kabait. Kuya. Smile, kuya. Kiss mo si Liit. Kiss mo daw si Liit, anak. Kiss mo daw, anak. Sweet. Wag mo tutulak yung patoy mo ah. Ayan, nasaktan na. Taya, wag mo kainin yan. Kiss mo na anak sila eh. Saka sila ke. Nainit ulo ni Liit. Maliit. Sila king malikot. Yung gagabi, may kuha ko dito. Sina? Ako. Tapos? Kagabi! Wala. Nung puti-kot na yung laki, natawa siya, sabi dyan si laki. Sabi ni Ann. Oo. Natawa-tawa. Laki. Ay, wala. Nako, mahulog si Liit ah.